欢迎大家。Selamat datang di channel Mandarin Yinhan. Sepuluh jenis lemari dan rak dalam bahasa Mandarin. Kuizi, kuizi, kuizi.衣柜，衣柜，衣柜。Lemari pakaian. Di 我衣柜里有很多新衣服。Di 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 dalam lemari baju saya ada banyak baju baru. Xiegui, xiegui, xiegui. Rak sepatu.我们家的鞋柜已经堆满了鞋子。Rak sepatu di rumah kami telah penuh dengan sepatu. 我们家的鞋柜已经堆满了鞋子。书柜，书柜，书柜 ，rak buku。妹妹锁上姐姐的书柜。Adik perempuan mengunci rak buku milik kakak perempuan。妹妹锁上姐姐的书柜。妹妹锁上姐姐的书柜。妹妹锁上姐姐的书柜。电视柜，电视柜。Lemari TV。我家的电视柜的颜色是棕色的。Lemari TV di rumah saya berwarna coklat. 我家的电视柜的颜色是棕色的。我家的电视柜的颜色是棕色的。碗柜 ，rak piring。碗柜，碗柜，碗柜里有十个盘子。Di dalam rak piring ada sepuluh buah piring。碗柜里有十个盘子。碗柜里有十个盘子。Di dalam rak piring ada sepuluh buah piring。厨房柜 ，lemari dapur。厨房柜，厨房柜。厨房柜里有很多餐具。Di dalam lemari dapur ada banyak peralatan makan dan minum。厨房柜里有很多餐具。
厨房柜里有很多餐具。Di dalam lemari dapur ada banyak peralatan makan dan minum. Boli gui. Lemari kaca. Boli gui. Boli gui.妹妹的玻璃柜里有很多玩具。Ada banyak mainan di dalam lemari kaca milik adik perempuan. 妹妹的玻璃柜里有很多玩具。妹妹的玻璃柜里有很多玩具。Ada banyak mainan di dalam lemari kaca milik adik perempuan.豆柜 Lemari laci 豆柜豆柜在我床的旁边有小豆柜 Ada lemari laci kecil di sebelah ranjang tidur saya 在我床的旁边有小豆柜在我床的旁边有小豆柜。Ada lemari laci kecil di sebelah ranjang tidur saya. 药柜。Lemari obat atau kotak P3K. 药柜。所有的药一定放在药柜里。Semua obat harus disimpan di lemari obat atau kotak P3K. 所有的药一定放在药柜里。所有的药一定放在药柜里。Semua obat harus disimpan di lemari obat atau kotak P3K. Wenjian gui. Lemari arsip atau rak dokumen. Wenjian gui. Wenjian gui.爸爸放他的文件在文件柜里。Ayah menaruh dokumennya di dalam rak dokumen. 爸爸放他的文件在文件柜里。爸爸放他的文件在文件柜里。Ayah menaruh dokumennya di dalam rak dokumen.谢谢你的观赏。Terima kasih. Jangan lupa untuk subscribe, comment, share, dan like video ini.